Wadidaw, lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan berlumpur. Rainbow color, keren-keren sepertinya. Widih, sangat berlumpur ya, kita kumpulkan di keranjang ini. Setelah itu kita cuci bersih. Widih, blue color. Yang ini yellow color teman-teman. Wow, ada green color, keren sepertinya. Dan yang ini pink color, mantul. Wow, kendaraan apa yang ini? Bentuknya sangat unik. Wow, mobil molen sepertinya keren. Yang ini hewan berkaki dua. Hewan apa ya? Widih, yellow color, kendaraan alat berat sepertinya. Wow, ada green color. Yang ini mantul teman-teman. Dan yang ini mainan terakhir. Mainannya sudah terkumpul semua. Saatnya kita cari air bersih. Oke. Widih, sudah ada air bersih. Segar sekali ya, kita cuci mainan-mainan ini. Yang pertama pink color. Wehehe, ternyata Sprangky Darpel. So cool, keren. Dan yang ini beroda dua, yellow color. Bim salah bim, muncullah motor balap. Keren kan? Ayo kita cuci lagi. Wih, green color yang ini kendaraan apa ya? Wadidaw, ternyata mobil truk box tronton. Mantul, mantap betul. Yang selanjutnya blue color. Sangat besar dan melumpur. Keluarlah mobil bus telolet. Amazing, keren. Dan yang ini kendaraan apa ya? Yellow color. Wow, ternyata mobil truk towing. Keren sih, kita cuci lagi ya. Yang ini alat berat sepertinya. Wow, keluarlah kendaraan loader. Ada pink color teman-teman, sangat kotor dan berlumpur ya. Muncullah mobil truk molen. Dan yang ini green color, kendaraan apa ya? Keluarlah lokomotif kereta uap. Yang ini ada sayapnya. Apa ya? Kita cuci bersih. Ternyata pesawat terbang. Widih, yellow color teman-teman. Kita cuci bersih. Wehehe, ternyata kendaraan silinder. Ada hewan berkaki dua. Hewan apa ini?
Wow, ternyata seekor ayam jago. Dan yang ini hewan berleher panjang, apa ya? Keluarlah seekor angsa. Mainannya sudah bersih semua, jangan lupa subscribe. Dadah.